Kruus on Eesti ainus maastikuratamaratonidele spetsialiseerunud profirattur, jätkates ka sel aastal Itaalia profimeeskonna esindamist. Mullu võistles ta Hawaii Express Estonian Cup rattamaratonide sarjas 2 esimesel etapil, millised ta ka kindlalt võitis. Mullu juulis murdis ta rangluu, mis jättis märgi hooaja teisele poolele. Nüüd on ta terve ja põleb sportlikust valmisolekust enda võimeid näidata. Raplamaa rattamaraton kulgeb just tema koduradadel. Tegelikult mina juba hooaega alustasin, mul on juba 8 starti jalas, aga need olid veebruaris, nii et vahepeal on pikk tühi maa ja väga elevil, et saab jälle nii-öelda klombi eest ära ja saab sõita. No, maastikuratamaratonide sari algab siin, sinu kodus Raplamaal. Mida siit sõidult oodata? Muidugi kodus on alati äge, eks ma olen siin mõned päevad juba trenni teinud ja nii-öelda lapsepõlve meelde tuletanud, et siin on kõvasti tööd tehtud siin Käavas, et rajad on mõnusad ja ma arvan, et see tuleb sellises formaadis ikka päris raske maraton, et siin on suhteliselt kõike, et on metsarajad ja mõned väiksed asfaltilõigud, kruusav ja põldu ja kõik, et tõuse, et väga mõnus. No kui me räägime sellest rajast nüüd konkreetselt, et mis siis siin tasub tähele panna, kuidas sellele läheneda, mida meeles pidada? No esiteks kindlasti tuleb meeles pidada, et ei ole avatud või on avatud rada, aga liiklus on ka avatud. Et siin 3-4 kohas on ikkagi läheb üle sõidutee ja tuleb olla ettevaatlik. Ja muidugi on ju 3 eri distantsi ja igaüks saab läheneda nii, kuidas ta tahab. Et harrastajale on see üks ring täiesti paras tegelikult, et kohe algusest läheb tõusude peale, et siin ei tasu kohe kõike välja panna. Ja hiljem on sellised avatud kruusalõigud ja põlluteed, et tuleb kindlasti jõudu jagada ja soovitan kindlasti tulla võib-olla läbi sõita üks kord ja siis teine kord tulla aja peale sõitma, et igaüks näeks selle raja ära ja siis oma vastavalt jõuvarudele jaotada siis selle raja peale, kui kiiresti sõita ja nii edasi. On siin nagu rohkem sellist muda või kruusa või et milline rehv valida ja mis rõhud ja muu selline soovitus sinna juurde? Ütleks, et kui saab vihma, läheb päris raskeks, et siin Käavamägedes läheb päris libedaks ja sopaseks. Et sel juhul ikkagi siuke natuke kärnalisem kumma valida ja madalama rõhuga sõita. Aga üldiselt kui kuiv on, siis ta on väga kiire ja mida rohkem inimesi seda läbi sõidab rada, siis ta läheb aina kiiremaks, kuna need põlluteed, põlluosad, mis on siuke põrutav ja rohun, et see on veel kinni sõitmata. Et seal on nagu arenguruumi kõvasti veel. Ja selles suhtes, et ma arvan, et on keskmiselt raskem maraton. Et sellises formaadis ta on raskem kui ma arvan, et tavapärane, sest et 3 korda on Käavamäed sees, mis võtab omajagu jõuvarusid ära ja kindlasti varuda inimestel toitu taskusse ja kuna tuleb 3 korda läbi sõita, ehk siis pikal distantsi, siis teil auto on siin stardis ja saate vajadusel täita pudeleid ja mida iganes. Et selles suhtes on tavaharrastajale ütlen, et võtke mõnuga ja sõitke rahulikult. Ja kui aja peale tahad sõita, siis vaata, et päev ennem ikka oleks ilusat ilma olnud. No ma eeldan küll, sest et ütleme nii, et kui vihma sajab, siis on väga libe just Käavamägede osa, et siis paar päeva hiljem on ka võib-olla nii, et mõnest tõusust ei pruugi üles saada, et siuke vaadata ilmateed, et kui tahad kiire aja peal sõita, aga kui muidu nautida, siis pole vahet. Mis sa sellisest formaadist arvad, et antud oludes muud varianti vist väga polnudki, aga et kuidas sellist formaati sõita on või kuidas sa sellesse suhtud? Väga tänatav, et see ikkagi tehti ära ja tuleb siuke teistmoodi ja huvitavam võistlus nii-öelda, et eks kindlasti see oleneb, kuidas keegi harjunud on, et see, kes eraldi stardis kõva on, sellele see väga hästi sobib kindlasti üksi niimoodi oma mõtetes kimada. Aga üldiselt ma arvan, et see on nagu mentaalselt raskem, et kuidas sa oma jõuvarusid jaotad ja üksinda sõidad, et ma ei teagi. Tuleb vaim valmiks panna ja trenni teha, et ütleme, et 6 aega on aega, et see läbi teha, et võimalus on harjutada iga päev siin ja käia sõitmas, et huvitav kindlasti ja kindlasti tänatav, et midagi ette võeti ja saab võistelda nii-öelda proovile panna.
Mullu jäi sinu see hooaeg vigastuse tõttu suhteliselt ikkagi lühikeseks või katkes täpselt seal poole peal, et sel aastal siis ma saan aru uue hooga, et mis need eesmärgid selleks aastaks on? Jah, et eelmine aasta oli üle kivide kändude ja ega see aasta on samamoodi, et muidugi see aasta on kõigile sama, et see koroonakriis ja nii edasi. Aga üldiselt eesmärgid olid maailmameistrivõistlused maratonis, mis praeguse järgi ikkagi toimub 24. oktoober ja kindlasti eks vaatame, kuidas see olukord seal Euroopas on, et alustame Eesti võistlustega, et siin tundub, et kalender läheb juba, ma arvan, et juulikuus kindlasti lahti ja loodame, et ei tule seda teist lainet kindlasti. Ja üldiselt Euroopas ma eeldan, et äkki augustikuus, Itaalias ma ei tea, äkki september, et ma väga loodan, et seal ikka september-oktoober saab veel võistelda ja võtan siit Eesti kalendrist maksimumi, et saab hoo vaikselt üles, et kindlasti kohe sinna mägedesse ei tahakski kimama minna, et võistlema. Kui sa mõtled maailmameistrivõistluste peale, siis mis see sinu tase antud võistluse kontekstis võiks praegu olla? On mingi aimdus ka olemas? Nii palju juttude järgi kuuldud, et see toimub Türgis ja rada võiks olla isegi sobiv tegelikult. Et ta ei ole nagu kõrgmäestikus ja väga pikkade tõusudega ja vist oli 2 või 3 ringi seal. Et siuke pigem kiirem ja lühemate tõusudega teoreetiliselt võiks sobida ja eks ma eesmärgid sean kindlasti kõrgeks, et kui see kõik toimub ja ikka saab hoo üles, siis ma ideaalis läheks ikka medalimõtetega kindlasti, et alati lähed ju võitma, aga top 5 ja niimoodi juba top 10 on viimane siuke eesmärk, et kindlasti tahaks seal top 5 kandis olla, kui kõik õnnestub ja läheb nagu vaja on. Lõpetuseks, kas sa XO peale ka oled mõelnud ja nüüd olümpianigi on veel ju nüüd praeguse seisuga üle aasta, et kas sa üldse mõtled selles suunas või see ei ole sinu nii-öelda teedass? XO olümpiapilet on kindlasti läinud minuks ja üldse Eesti meestel on ilmselt seda kohta üpris võimatu saada, et kuna Martiniga ei ole väga palju punkte kogunud ja tal on ka rasked aastad olnud, et selles suhtes seda mõtet mul pole, aga teoreetiliselt ma olen ka maanteekoondises varumees nii-öelda olümpial, et selles suhtes, et muidugi oleks selleks valmis ja tahaks kindlasti minna, aga kindlasti ma ei taha, et midagi juhtuks nende meestega, kes seal eesotsas on ja et nad ei läheks, et selles suhtes nad on tugevad aga kindlasti tahaks, kui on võimalus, et ma valmistun ja olen valmis selleks variandiks. Praegu sõidad maastikuratta maratonide siis profimeeskonnas, et maantee tagasi ei kutsu? Jah, maastik on ikkagi minu ala ja ütleme, et kui võimalus oleks heas tiimis sõita ja siis ma muidugi läheks, aga üldiselt maastik mulle meeldib rohkem ja see on niisugune mõnusam ja südamelähedasem, et viimased 2 aastat olen sellest ikka aru saanud, et see on minu ala pigem, see maraton. Ja siingi on ju mõnus looduses kulgeda? Muidugi, et kui päike väljas on ja koduradadel ja Eestist muidugi kindlasti naudin neid maratone, et saab ennast proovile panna ja vaadata, kas sealt noori ka peale tuleb, et natukene jõudu katsuda nendega ja muidugi vanade konkurentidega samuti.